Tallinna kiirabi tähistas erakorralise meditsiinipäeva ning kajastas oma Facebooki leheküljel ööpäevaringselt 112-le saabunud kiirabi väljakutsed. Kuumalaine on toonud kiirabile tööd juurde. Tallinna linn tunnustas aktiivseid korteriühistuid, kes on teinud korda oma majade fassaadid ja hoovid. Tere! Alustame Tallinna uudiste viimase töönädalaga. Tänasest kolmapäevani on Eestis riigi visiidil Soome presidendi paar, keda hommikul Vabaduse väljakul tervitas arvukas rahvahulk. Põhjanaabrite riigi pea hülaskäigu peamine põhjus on Eesti ja Soome vahelise julgeoleku koostöö tugevdamine. Kuid ka Tallinna linnal on meie põhjanaabritelt nii mõndagi kõrva taha panna. Soome president Alexander Stubb koos abikaasa Susanne Ines Stubiga on tänasest esimesel riigivisiidil Eestis. Ametlik külaskäik algas hommikul kell 11 Tallinnas Vabaduse väljakul, kus põhjanaabrite riigipea asetas pärja vabadusristi juurde ning kohtus meie rahvaga. Kuidas üldse Soome teie jaoks, milliste märksõnadega seostub? See on ikkagi kodu lähedane koht selles mõttes, et... Seal on ikka käidud paar korda. Nagu vend selline sõprus ja selline koos tunne on soomlastega kindlasti. Ja siis on tore, kui nende president ka meil siin külas käib. Ja absoluutselt. Ja väga tore oli näha sellist. Sõprus suhteid veel tugevdada, ja. You're from Finland and you see your president here in Estonia. Just by accident. So it's fine to see him here, yes. But we didn't plan it actually. But how does it feel? What shall I say? It's all right to see him. No big feelings, but yes. Visiidi keskmes on Eesti ja Soome suhted ning julgeoleku ja kaitsekoostöö tugevdamine. Ja kyllä aina kun virolaisten kollegon kanssa puhuu, niin kyllähän meillä on kolme teemaa. Turvallisuus, turvallisuus ja turvallisuus. Aga ka Tallinna linnal on nii Soome kui ka Helsingiga aktiivsed suhted mitmel tasandil, ütleb pealinna meer Jevgeni Ossinovski, kes päeva teises pooles võttis president Stubbi vastu Tallinna raekojas. Muuseas Ossinovski esimene välisvisiit Tallinna linnapeana on plaanitud augusti kuuks just nimelt Helsingisse. Me oleme koostööd teinud enne ja kindlasti teeme ka edaspidi. Eks soomlastel on olnud meie käest õppida erinevaid asju, mis puudutavad digivaldkonda, erinevate teenuste osutamist, mingites teistes valdkondades, näiteks linnaruumi teemad ja liikuvuse küsimused. Me näeme, et meil on pigem õppimise ruumi nende käest. Pärast Soome presidendi külaskäiku sai ka Tallinna raekoja külaliste raamat uue sissekande võrra rikkamaks. Homme riigivisiidi teisel päeval sõidavad Soome ja Eesti presidendipaarid edasi Tartusse. 27. mail tähistatakse mitmel pool Euroopas, sealhulgas ka Eestis, erakorralise meditsiinipäeva. Tutvustamaks elanikkonnale kiirabi igapäevaelu postitas Tallinna kiirabi oma Facebooki leheküljel 24 tunni jooksul häirekeskuse numbrile 112 saabunud kiirabi väljakutseid. Põhja-Eesti regionaalhaiglas õpetati aga elementaarseid oskusi. Puugi hooaeg juba käib? Juba käib. Kuidas siis puuki tegelikult välja võtta? Puuk läheb mehaaniliselt sisse, kui mehaaniliselt me võtame ta välja. Puuk läheb sisse, ta keerab ennast sisse, eks ole? Ja me võtame ta ilusti kinni osast, kuidas ta õnnestub, võtame kinni ja keerame ta välja. Ops, mul kohe liiga kiiresti, ma näin, olete tubli. Nii lihtsalt siis käibki puugi eemaldamine. Aga Tallinna kiirabi peaarst Raul Adlas ütles Tallinna uudistele, et kuumalaine on toonud kiirabile tihedama töögraafiku. On rohkem selliseid jalgratta ja elektrilise tõukerattaga kukkujaid. Kahjuks on ka vägivalla traumat rohkem, mis reegline tekib siis alkoholijoove foonil, kuna ilusad ilmad kutsuvad pidutsema. Ja kolmas osa kalongis just nimelt need, kes siis kipuvad ära väsima või natukene kuuma käes kannatama. Kiirabi sõidab vastu igale väljakutsele, sest kui inimene on juba helistanud 112, ei saada järelikult üksi hakkama. Kindlasti me peame iga hetk käituma vastutustundlikult ja kõik meist peavad. Ja ma ütleks, et esmaabi oskused, siuksed baasoskused, elustamine, verejooksu sulgemine, need võiksid olla ikkagi iga inimese oskuste hulgas. Kumb on siis olulisem, kas kiirus või pädevus? Mõlemad on olulised. Kui me räägime südameseiskusest, siis on ülioluline just see, et enne kiirabi keegi hakkaks elustama. See määrab selle, kas aju jääb ellu või mitte, kui kiiresti koha peal hakkatakse elustama. Aga samas elustamises pole kasu, kui seda ebapädevalt teha. Igal juhul, kui kuskil näete võimalust, et saate harjutada elustamisvõtteid, siis kindlasti pange käed juurde, sest te kunagi ei tea, millal seda vaja läheb.
Kuigi 30 graadine kuumus ei peaks ootamatu olema enam kellelegi, manitseb Tallinna kiirabi ettevaatlikkusele. Elu näitab, et nendel puhkudel, kui seda pidutsemist liiga hooga võetakse, siis kui inimene on joobes, siis ta ei pruugi alati enda tervise eest suuta seista ja seal oleks siis hea, kui seltskond paneks tähele, kui mõnel hakkab juba väga pea higiseks minema ja nagu punaseks minema, et siis on õige aeg ta toimetada varju ja anda talle võimalus jahtuda. Teine kotting, et on väikesed lapsed, kes ei oska veel oma tervise eest hoolt kanda, et nendel siis ka rannas oleks alati mütsil lodu peas. Kolmas kotting, et on meie eakad, kellel selline kuuma stress kulunud organismi mõjutab ja seal siis peaks valima need turul ja poes käimise kellaajad siis sellel ajal, kui jõues on jahedam. Muul juhul ma arvan enamus inimesi, kes on kained ja kes on arukad, saavad selle soojaga hästi hakkama. Peagi algab Kehra külje all Eesti ja kogu Baltikumi suurima päikesepargi rajamine. Uude parki paigaldatakse ligi 100 000 päikesepaneeli. Euroopa rekonstruktsiooni ja arengupank finantsiirib Eesti ühe suurima päikesepargi rajamist 22 miljoni euroga. Laenukapitali ja oma finantsiiringu toel rajatakse Harjumaale Kehra külje alla enam kui 50 megavattise võimsusega päikesepark. Tegemist on olulise maamärgiga taastuvenergia tootmisel. Eesmärk on ikkagi kõikide päikseparkide juurde lisada akud, mis suurendavad varustuskindlust ja ka pimedal ajal annavad võrgule võimekust taastuvenergia toota või võrguteenuse tugiteenuseid osutada ja seal hulgas rajada päikseparkide juurde tuulikuid ehk siis hübriidlahendus. Taastuvenergia päralt on tulevik. Tänane ilus päikeseline ilm viib vägisi mõtted sellele, et miks ei võiks meil ka Eestis olla rohkem päikesepaneele. Täiendavat energiat on turule vaja. Tulevikus peame vähendama sõltuvust naabrite kallist sisseostetavast elektrist. Tänaste indade juures on tootmine kallis ning me pole konkurentsivõimelised. Läbilöömiseks on vaja odavamat elektrit. Kui me tahame siia sellist jätkusuutliku ja uut tootmist saada, et majandust edasi arendada, siis ega välismaised ettevõtted vaatavad ka sinna, kus on piisavalt taastuvenergiat. Ja see ja need on need põhjused tegelikult, mida meie näeme, et tegelikult toetavad kogu seda taastuvenergia arengut. Kui suurest numbrist me selle Pihlaka pargi puhul võime rääkida? Ja, et konkreetselt selle pargi puhul, mida me täna rajame, investeeringu maksumus on 35 miljonit eurot. Päikesepargi ehitus Anija vallas käib. Alustatud on platsitöödega ja esitetud paneelide valmistamiseks tellimused. Anija valda paigaldatakse üle 93 000 paneeli. Millal on loota pargi valmimist? Esimene osa peaks selle aasta teises pooles valmis saama ja teine osa, ehk siis suurem park, mille ehitus võtab kauem aega, peaks valmis saama järgmise aasta teiseks pooleks. Nii tootjad kui tarbijad peavad olema ühel meelel tulevasest elektriinnast. Seepärast tuleb tekitada turule läbipaistvuse regulatsioon. Tallinna Haridusamet alustas lapsevanemate teavitamist elukohajärgse kooli määramisest lastele, kes astuvad esimesse klassi käesoleva aasta 1. septembril. Kool määratakse lapsele, arvestades esmaa järjekorras õpilase elukoha lähedust koolile ja ühe pere laste õppimist samas koolis. Koolikohti saavad lapsevanemad kinnitada 10. juunini. Tallinn ostab 76 miljoni euro eest uusi ühissõidukeid. Uued traamid saabuvad umbes 3 aasta pärast ning katavad ära vajadused Pelguranna ja Liivalaia tänava suunal. 30 uut gaasibussi saabuvad orienteeruvalt järgmise aasta keskel ning hakkavad asendama vanemaid trolle. Ühtlasi on plaan soetada 40 uut akutrolli, mis saavad läbida linnalises keskkonnas vahemaid ka ilma kontaktvõrguta. Tallinnas Vabaduse väljaku kõrval asuvas parklas saab uudistada, millised näevad välja kuuse koore üraskite poolt puretud puud. Nimelt on kuumad ilmad toonud kaasa kuuse koore üraskite lennu kõrgaja ning talve üle elanud kahjurid asustavad uusi puid. Eesti Erametsa Liit juhib installatsiooniga tähelepanu asjaolule, et vastutustundlik majandamine aitab võidelda metsi hävitavate kahjuritega. Tallinn tunnustas aktiivseid korteriühistuid, kes oma hoovide ja fassaadide korrastamisega linnaruumi kaunimaks on muutnud ning ühtlasi oma usina tegutsemisega ka naaberühistuid nakatavad. Iga kortermaja hoov ja fassaad, mis muutub korrastatumaks, lisab Tallinnale ilu ja korrektsust ning meie ühine elukeskkond saab hubasem ja kaunim.
Korteriühistute tegevuste toetamiseks on Tallinnal 9 meedet, teiste seas hoovid korda ja fassaadid korda. Neis projektides edukalt osalenud 11 aktiivsemat ühistut sai linnalt tunnustuse. Meil oli hoovis üks suur kiviplats ja me tegime selle kiviplatsi sisse sellised haljasalad, haljassaared, kus on muru, seal on taimi, puid ja mõned valgustid. Oli teisigi, kes olid uuendanud oma õuealade ilmet, näiteks rajanud uue parkimisala, prügimaja, rattamaja, mänguväljaku või haljasala. Samuti tänati ühistuid, kes olid linna kaasabil viinud läbi maja tervikliku renoveerimise. On väga suur töö tehtud. Pidin tutvustama kõikidele korteriomanikele, kuidas toimub renoveerimine, millised on hinnad ja kuna on võimalik seda teha. Ja tegelikult tuli kaasa 144 jaasõna. Väga suur tulemus, kui on 175 ja 144. Korteriühistutel on kandev roll linna kujundamisele ja mida kaunimad on meie kodud, hoovid, fassaadid, seda kaunim on talvin tervikuna. Ja me oleme uhked, et me suudame kaasa aidata neile. Maido Oraste julgustab kindlasti linna poolt pakutavaid meetmeid kasutama ning lisab, et protsess tasub enda ära. Hea meel, et sai tehtud, kõik läks libedalt. Linna poolt oli väga palju abi, väga palju oli toredaid ametnike, kes andsid nõu, kuidas protsess läbi viia ja selles mõttes sai kenasti tehtud. Toetusmeetme hoovid korda kaudu toetati möödunud aastal 97 korteriühistut kokku summas 684 000 eurot. Fassaadid korda meetme kaudu sai toetust 15 korterelamut kogu summas 360 000 eurot. Tänavu toetab linn aktiivseid korteriühistuid 9 eri toetusmeetmest kokku 1,775 miljoni euroga. Fotomuuseumis on avatud uus näitus, mis keskendub inimkeha kujutamisele Eesti fotoajaloos. Tegu on keha teema-aasta esimese näitusega, kus saab näha teoseid alates fotoportreedest kuni aktifotodeni. Näitusel Sugu ja lugu on esiplaanil akti- ja portreefotod, mille keskmes on keha. Leidub ka teoseid, kus keha kaudu väljendub eelkõige sümboolne tähendus või emotsioon. Harjumuspäraste portreede kõrval võib näitusel näha 19. sajandi lõpu ja 20. sajandi alguse fotosid, kus inimest on näidatud ebatraditsioonilises rollis või tegevuses. Näha saab ka fotot mehest, kes 100 aastat tagasi tahtis saada Miss Estoniaks. Selline sõdurpoiss nimega Hugo Kriveler 100 aastat tagasi kandideeris Miss Estonia valimistel. Ta laenas oma õelt riided, läks fotograaf Aleksander Juurichi juurde ja lasi endast teha pildi, millele pani allkirjaks neiumaalt ning saatis selle siis toonase Miss Estonia võistluse korraldajale päevalehele. Täitsa kena naine, kui niimoodi vaadata. Absoluutselt, väga kena. Näitusel on pilte karnevali ja kvääri kultuurist ning privaatsetest intiimpraktikatest. Esindatud on ka fotokunst 1990. aastatest, mil kerkis esile uus, sageli piire ületav kehakäsitlus. Poliitilisest olukorrast sõltuvalt oli keha näitamine avalikult siis visuaalides teatud piirangutega. Näiteks ei tohtinud nõukogude ajal näidata alasti mehe keha avalikult, sest seda tõlgendati kui homoseksuaalsuse propagandat ja see oli ka kriminaalselt karistatav. Siis 90-ndatel tegelikult kõik igasugused kehanäitamise piirangud kadusid. Näitusele välja pandud fotod on peamiselt fotomuuseumi, aga ka teiste mäluasutuste ja eraisikute kollektsioonidest. Üle poole fotodest on avalikult eksponeeritud esmakordselt. Näitus jääb fotomuuseumis avatuks kuni 2026. aasta jaanuari lõpuni. Ilm püsib jätkuvalt kuum. Homme võib tulla paiguti lausa 31 kraadi sooja. Vaatame üle Tallinna ilmateate. Teisipäeval on Tallinnas oodata vähese pilvisusega ilma. Tuul puhub edelast, loodest ja õhtul kirdest. Soojakraade tuleb 18-27. Kolmapäeval on vahelduva pilvisusega ilm. Hooti võib sadada ka vihma. Puhub kagu ja edelatuul. Sooja on 17-25 kraadi. Neljapäeval särab taas päike. Tuul puhub kagust. Sooja tuleb 17-25 kraadi. Tänaseks kõik. Kohtume taas homme. Kõik meie lood on üleval ka Linnameedia YouTube kanalil. Ilusat õhtut!